Técnica innovadora, una prostalectomía laparoscópica asistida por robot y que fue desarrollado por el doctor David Samari, que reduce el tiempo quirúrgico a menos de 2 horas y la recuperación de la estancia hospitalaria a menos de 24 horas. Esta noche tenemos el inmenso placer de recibir en el estudio al propulsor de esta innovadora técnica, el doctor David Samari, oncólogo urológico y cirujano robótico. Los jueves son siempre excusas para nosotros no estar en el programa por el aspecto de le toca a la juventud. En esta ocasión quiero informarles a ustedes sobre una opción de solución que tenemos con un invitado muy especial, el doctor Samari. Buenas noches. Nice to be with you and mucho gusto. Thank you for having me. It's a pleasure to be with you tonight. Thank you. Para tales fines, como ustedes saben que yo no quiero molestarlo a él con el inglés, tengo mi socio, mi vecino, que es el traductor, que va a estar conmigo esta noche. Preguntarle inmediatamente por qué selecciona la República Dominicana para hacerle este favor a favor de esta desgracia de medicina que se vive en el mundo, de esta salud que se vive en el mundo, que es la próstata y sobre todo el cáncer de próstata. So he's asking why you picked this country to do this favor on such advanced surgery over here, and basically to give us a better treatment for all of us. First of all, I'm very proud to be part of this community and part of Dominican Republic. It's a proud moment for me always. We have over 2 million Dominicans in New York where I practice. And over time, everyone was asking me, doctor, during the winter time, can you do my surgery at my home in Santiago or in Santo Domingo? And that's how the whole vision started. Bueno, como ya sabemos, el doctor Samadi trabaja en Nueva York, donde hay 2 millones de dominicanos, muchos de los que son sus propios pacientes. Cada vez que él hacía su cirugía y eso, o cuando él realizaba sus consultas, básicamente los pacientes le pedían que por qué, o sea, que fuera a República Dominicana para él tratarse allá, y él decidió ya venir aquí para tratar a estos mismos pacientes. The biggest news for Dominican Republic is that we have the only robotic institute, not only in Dominican Republic, but in the entire Caribbean, for prostate cancer, which is a revolutionary technology, saving people's life, as well as their quality of life, their sex life and their urinary control. And that's a big deal for Dominican Republic. Entonces, una gran noticia para nosotros es que este es el único instituto robótico para la cirugía robótica no solamente en República Dominicana, sino en el Caribe. Entonces, aquí vamos a tener una cirugía más precisas, con menos efectos secundarios, que son casi nulos, pacientes que van a hacer su prostatectomía con una mejor vida sexual. Muy bien, algo muy importante, lo robótico permite una facilidad para que el paciente tenga más movimiento factible en corto tiempo. So what he's asking is that if robotic surgery helps the patients to have more mobility on the post-op. Yes, that's a very good question. And traditionally, when you cut someone, there's a lot of pain and bleeding, mucho sangre with open surgery. With robotic surgery, there's none of that. There's no bleeding, faster recovery, there's no pain, so people can get back to normal, and some of the patients are back to work in about 10 days or so. So it's revolutionary, and certainly for the case of prostate cancer, we have all the technology that we have brought from USA here in Santiago, at Homs. Thank you. En el Homs de Santiago, ¿por qué tiempo lo va a estar en estos días? So, how many days are you gonna stay here today I'm here once a month, and I usually stay here for 3-4 days, unless Nelson will ask me to stay longer, and I will extend it. Entonces, básicamente, él viene aquí mensual, dura 3 a 4 días, y si Nelson le permite, puede durar un poco más. Every day. Good. Algo muy importante. Los pacientes deben de someterse a exámenes antes del protocolo de llegar a sus manos.
So what he's asking is that if the patients they need to do previous examination before to go on your hands, or they go directly to you. We have secretaries that are fluent in Spanish. They're Dominicans. They're here. I also have many Dominican secretaries in New York. So, of course, with the Zoom and all this technology, we talk with the patients. And then when I come in, I examine them, we see them. I'm very hands-on, so I'm always in the picture, and I'll take care of the patients like my own family. And it's been a tremendous ride. We've had no issues, great outcome, and we really, truly take care of these patients in Dominican Republic like our own family. Muy bien. Entonces, básicamente, los pacientes van en contacto directo con los secretarios, tanto que están ubicados en República Dominicana o en Estados Unidos. Desde ahí se comunican con el doctor Samadi. Ya gracias a toda la tecnología que existe, como el Zoom, el Skype, puedan comunicarse directamente con el doctor. El doctor trata a todos sus pacientes como si fuera su parte de su familia. All the consultations, all the questions, all the things that Dominican patients need when it comes to sexual function, enlarged prostate cancer, there's a phone number that we can put it up, and when they call in New York, we're giving it all for free. We're not charging anybody to help the community, and this is because even the president here, President Abinader, has asked us to really help the society, and that's how we're doing it. Entonces, básicamente todas las preguntas que se realizan para el doctor se puede hacer de una manera gratuita, directamente hacia él, a sus secretarias. También es un gran proyecto debido a que ya nuestra misma presidencia está directamente involucrado con él para ayudar a nuestra comunidad. Muy bien. La tecnología existe en los hospitales y en el HOMS en República Dominicana para lo que él persigue hacer. He's asking if the technology that comes from USA is the same from here. Exactly the same. There's only one robot in the whole country, and that's at Holmes, and we have Samadi Holmes Robotic Institute. So patients basically are diagnosed with, the first thing that happens really, number one, there are no symptoms. Men, 1 out of 6 men end up with prostate cancer, but they have no symptoms. So the first message is, get tested. Make sure you know what your PSA and a blood test is. If it comes to be high, you get a biopsy and you have prostate cancer. With the technology of robotics, 1 hour surgery, we can save their lives. Without all the complications of radiation and chemotherapy and all these other issues. Entonces, en el HOMS existe toda la tecnología que el doctor Samadi utiliza en Estados Unidos para acá. Incluso tiene su propio centro aparte, que es el HOMS Institute de Robotic Surgery, Dr. Samadi. Entonces, todas las preguntas que se hace directamente con el doctor. También es muy importante que nosotros los hombres hagan su prueba de PSA, que se consulten, vayan al doctor, especialmente a este doctor de esta gran calidad. There's one important message, Nelson, I want people to know, is that in this country, there's too much radiation being done for prostate cancer. And I want the public to know that if you start with radiation as the first treatment, and if the cancer comes back, you can't have surgery. It's very difficult. That's why we start with surgery, and if the cancer comes back, you can get radiation after surgery. But if you start with radiation, surgery would be very difficult. And that's a very important message. Entonces, un mensaje muy importante es que aquí se da mucha radiación primero a la próstata cuando tiene cáncer y no se hace directamente con cirugía. ¿Qué pasa? Cuando se realiza con quimio y radioterapia, la próstata se endurece, se le hace más difícil para operar. Pero si hacemos la cirugía, especialmente con el doctor Samadi de manera robótica, va a ser una cirugía más limpia, con menos dolores y también más preciso, con menos probabilidades de hacer metástasis. Bueno, eso equivale que el proceso de no rayo láser antes le permite a él trabajar con mayor facilidad. So basically he's asking if the robot makes you to work easier on the prostate. Exactly. So better magnifications, better cameras,
better visualizations. All these nerves that are responsible for sexual function, now we can see them really well, and like an art, it's called Da Vinci, can do a beautiful surgery where patients can have happy family. Sexual function, sex is very important after this. A lot of men are saying, oh my God, I'm going to get prostate surgery, no more. That's not true. We can save it, we can save them from cancer and have great quality of life. And that's also another important point you're bringing up. Muy bien, muy bien. Importante hacer saber qué tiempo para curar, para retomar la acción otra vez normal, tiene el paciente. O sea, después que él hace la cirugía robótica, ¿en qué tiempo esa persona vuelve a su normalidad? So if a patient has an operation with you, a surgery, how long is the post-op recovery? The surgery usually takes about an hour. They stay one night at the hospital, only one night, and they will go back to work in about 10 days. In about a month, we will get their blood test, and that's usually the best news. On my way here, actually, I got the news from a patient that I did the surgery a month ago, and his cancer is completely gone because the blood test is going to be undetectable or zero. So within a month or 6 weeks, you know that your cancer is gone, and that's a big, important message for the family. Entonces, con esa cirugía dura alrededor de una hora. El paciente se queda un día, una noche en el hospital, luego va para su casa, le dan de alta. Entonces, durante ese tiempo se dan los resultados de la biopsia, generalmente de 6 semanas. Claro, ya el paciente puede volver a sus labores dentro de 10 días. You know, a lot of men out there, Nelson, they think that if they have cancer, they have to go to Miami, they have to go to Orlando, I'm going to New York to see Samadhi. We are bringing everything here. My team, they travel with me to Santiago. The technology is American. I'm the one who performs the entire surgery. And so the result and outcome is great. And that's why people don't need to leave. We want the medical tourism to come to Dominican Republic, not the other way around. Entonces, la solución que brinda Samadhi es que si usted tiene que hacerse una cirugía de próstata, no tiene que salir del país para ver al mismo doctor. Ya se puede hacer todo ese proceso aquí en República Dominicana, que básicamente se le hace más fácil. Muy bien. ¿Los costos tienen una variable o él está adaptado al presupuesto humilde que tiene la República Dominicana para ejecutarse este trabajo robótico? So he's asking you in terms of pricing, comparing the pricing on your practice in the United States, on your pricing over here, is the same or it's lower because of the circumstances of our country? Yes, the numbers are much, much lower, almost like, almost a third of the price. Of course, there's some cost with the technology. This is a very expensive technology, but it pays off. And very recently, we're starting to accept some of the insurances and work with insurances. But for the most part, compared to the prices in US, it's much, much lower and it's affordable. And I also want people to know that when it comes to your cancer, people spend thousands and thousands of dollars on Botox, on implants, on plastic surgery. But when it comes to cancer, they always delay things. So get your colonoscopy, get your PSA test, and these are a small amount of money to save your life. It's affordable. Entonces, el precio comparado con Estados Unidos es un tercio, mucho más barato con su consulta. También muchas personas hacen su procedimiento estético, gastan miles de dólares en eso, pero cuando viene el momento del cáncer generalmente se retrasa. Recuerden que su vida está en juego y con las soluciones de Samadhi, a la larga en sí, le terminaría ahorrando más dinero. Bueno, solamente en este instante el trabajo robótico es para la próstata o aparte hacen otra parte del cuerpo que esté sufriendo de cáncer. So on the robotic surgery, you're only working on the prostate or any other part on the body that has cancer?
We are, of course, a lot of it is prostate cancer, but we also have Dr. Sanchez at Homes that does a lot of bariatric surgery for people who want to lose weight. And also this robot is being used for kidney, for bladder, but mainly I use it, and most of the cases that we've done in this country has been with prostate cancer. Entonces, en nuestro país se ha utilizado más para la próstata con el doctor Samadhi, pero también hay otros doctores en el Homes que tienen su preparación robótica entrenado para realizar cirugías bariátricas como el doctor Sánchez. Muy bien, es bueno que el país comprenda que puede hacer su solicitud de cita a través de los contactos de el Homes en República Dominicana. Ustedes bien saben cómo pueden comunicarse con el Homes. Me imagino que como él vendrá 3, 4 días cada mes, ya él tiene que tener su cita previa y que los pacientes estén en las condiciones estables para que él pueda trabajar con ellos. Correcto. Es bueno que usted se lo diga para que Sí. aprenda. So basically, he's asking if all the, so basically to have all the contact with you, so they communicate directly to Homes, or there's some other number that you can. I think the best way is to go to drdavidsamadhi.com or davidsamadhi.com, and they can send their message directly to us. And we also have a 809 number that we will post online so they can contact us directly. Entonces, el doctor dice que la mejor manera para contactarlo sería en su página, doctorsamadhi.com. También hay un número local de República Dominicana que se da después en Instagram. Muy bien, vos, Señor. el doctor me iba a echar vaina con él, yo te mente con mi vainita. No, estamos hablando desde hace rato con el señor y con el doctor David antes de los Y comerciales. fuera bueno que usted le dé las gracias en nombre de la producción y del programa. Oh, claro. Mr. David, Dr. David, thank you so much for visiting us here at the show. Thank you very Feel much. welcome every time you can come back here. I appreciate for having me. I thank you very It is much. a huge pleasure for us and of course for our audience. I In appreciate Dominican it. Republic, United States, and Puerto Rico. Absolutely. Dígale vos que lo esperamos pronto otra vez y cada vez mensual que él quiera venir al programa, las puertas están abiertas. Come back anytime. It's a pleasure to be with you. Thank you very much. Thank you, you're welcome. Right. Vos, decía ahí. Vamos a una breve pausa comercial. Quédate con nosotros. Hay más contenido de Buena Noche, Joven.